Gurmagad a cean córa agus as a cheachtaí agus chun sé an áthas orm leirt libh aniu agus muid I lár Seachtain nGaeilge. Tá go leor ag tarlú faoi láthair é saoil nGaeilge agus na Gaeltachta. Chun sé glindar I mar crí I gcónaí an grá tá ag pobl leabhar nGaeilge dar Teanga dúchas. Swinníam na tealaí Gaeltachta mar hampla a thugann na mílte déagóirí isteach ina gcuid tithe gach uile bhliain bhatha leis an teanga thuairt an céad glún eile de Almóí. Swinnim an teanga álín nádúra tá fósáil leabhairt ag na pobl Gaeltachta seo suas is an nús cóstan iarthar go príomha. Teanga tá fósáil leabhairt ag óg agus éastas na ceantar Gaeltacha seo. Swinnim an sár Obair atá ar bun ag na córcumann agus na cistí planála teanga agus ag na cistí áitiúla bhatha lena gcuid pobl agus a teanga dúchas a Urbert agus a chur cinn. Tugann an Obair seo tar bun ag na pobl seo spragú domsa mar Aire agus mé ag cólíonú má chuid dúilga siad an teanga agus an Gaeltacht. Tugann sé misneach dom agus mé ag dúrú isteach ar na dúchláin atá ribh an Gaeilge sa sucaí comhaimsire. Cean na dúchláin sin ná an teanga a chur cinn ag leibhil an Aontas Eorpaí. I 2007 brunna stádas mar teanga oifigiúil agus ibre san Aontas Eorpacha ar an nGaeilge. Ach, curú muelú sealadach ar a húsáid I instúdí an Aontas I bhaim. I 2015 tóga cinú deire a chur leis an muelú I leith na Gaeilge ag tús 2022. Faoi láthair tá 138 duine ag obair le Gaeilge sa instúdí Eorpacha agus tá an lá a chur fa deire leis an muelú beagnach linn. Tá agus bhí dúchláin ribh na instúdí agus ribh rialtas na hÉireann ó thaobh na harcraíocht duine le déanamh cinnte go mbeidh líon leor góchanach pásanra le Gaeilge ar fáil chun an follúntas in Eorpa a líonú. É sin ráta, bhí gealtas sa strátas fiche bhliain an Gaeilge go na broí an rialtas I dro go mbeidh go leor céimithe cáilithe ar fáil le freastal ar riachnas arciachta an Aontas Eorpach. Dá bhar sin tá obair shuntasach ar bun ag marainn chun céimithe cáilithe a chur ar fáil le freastal ar na riachnas arciachta sin. Agus an rialtas ag tuairt bille na teanga oifigiúil go tríd ireachtas faoi láthair, tá si tráthúil breathnú arís ar an gcurchaige atá I bhaim ar bhatha le deire a chur leis an muelú san Aontas. Sílam go bhfuil go leor le fálam aga nui, agus míid ag dúrú ar an spric atá sa bhile fiche fan géad darcathe nua don Stáit córas an seo an Éireann bheith inúil sa Gaeilge ribh fiche trocha. Le roinnt blianta inis tá sreath bartas curtha ar bun ag marainn le cuidiú leis an brósais seo. Curann marainn I gcóir leis an rainn oideachas agus scileanna agus leis an údaras am ard oideachas muoinú ar fáil de cuasaí ábhartha tríú leibhil ar bhatha le ráite rathaí I go mórtas arceacht an Aontas Eorpaí a Dheasú agus céime inúla a choláthar dosaíocht sna Institútaí Eorpacha. Buníú anad bar fiabhais don Garmacha Gaeilge san Aontas Eorpach chun comhardú a éascú idir na hinstúdaí éagsúla tá reinpháirteach sa tionscanmh. Curann mar rainn muoinú ar fáil don tionscail termíochta lex I gcóir le hoscail cathair bhaile átha clia. Agraíonn mar rainn I gcóir le hard stúrthóireacht astracán an Comisiún Eorpaí, comórtas astracán le haghaidh meanscoil na Gaeilge an Éireann chuaigh agus theas. I mína nullag bhronn mar cóglachaí an Tábhachtach Chambers na dúisne ar bhuaiteoirí na bliana seo caite, agus bhí gach duine a raibh buint acu leis an comórtas antóga le caighdeán teanga na naltaí a glacfaidh. Tásúlagin go dtorfaí an comórtas seo spragú do galtaí meanscoile smaoinemh ar na deisna fostíochta atá san Eorp dómh siúd I bhfuil ard caighdeán Gaeilge acu. Mar cuid den cúrchuig a chéine, tá mar rainn ag méanú glúiseacht, seo bóthar do chuid conar na Gaeilge a bhí na chur os cionn 150 cardán ar bun le linne blianar a bhuine ile Éireann. Tá go leor den na himachtaí seo curtha ar fáil ar lína le bliana nús, ach tá súlagainn nach méise I bhfad go dtí go méisiad ar bunaríte scoilne agus cláistí na tíre. Tá béim ar le a churas na cardalna seo ar bhuntaisí na Gaeilge agus fosíocht á loraigh ag na daltaí le cursís ar cursaí trí leibhil agus deisna fosíochta le Gaeilge na deisna san Eorp agus sa seirbhísí poblí an Éireann ach go háirithe. Tá scéim internachta againn a chur an deithnar interní chuig na Institútaí Eorpa ar feadh tréimhse 10 mí gach uile bhliain.
Tugann sé seo an deis do gine óga blasa all den saol obras in Europe, ilún se all on a hinstúdi, agus chur lena cuidsgilne chun deis níos fear a hórtdómh sa comórtas arceacht amach an seo. Leis na barta seo fad táimid thréis aig go hórtear na deachtaí a bhí ó chéamh aspadína le Gaeilge ard chaidan chun na puis san Europe a línu. Táimid thréis glún nua a tréáil le sanscilne I gcúrsaí astracán, profleithreaachta, atseangareachta agus cuasaí dlí. Tá sé seo déantar ar bhealach chéimiúil chorasach agus méideach tarann sé an sanolalas san Arnold tríú level. Táimid ag dul I bhaim ar galtaí meánscoile agus micléin ollscoile agus méideach scapann na nuachta faoin na deisne atá ar fáil leis an teanga. Sílam gur ionfach a múna le seo don méad atá le buinteach inis sa Stáit cóir sa maileas an seo in Éireann. Arís tá dúchláin mór amach roin má táimid chun na spricin atá a gcéins na Bille Teanga a bhainteach. Gheall an réaltas an nuirí go dúrfach méid Bille Teanga níos láidre chun cinn agus táimid ag déanamh sin leis na láthsathe a táimid a chur chun cinn. Tá an plé ag dul aráig ag céimeann ciste go fóil, agus asúlagam go méid ag teacht arás ag céim na tuair scála le breis leasathe a chóirfaí Bille an láidir dúin. Faoin Bille Teanga faoi láthair leis na lasa atá mé féin agus an tarastá chambers ag cór an cinn ná ciste churlach reachtúil am thuirsí si Gaeilge le bunú trá nach déanaí ná séimhí tar éis an Bille a bheith achtathe. Plán náisiúnta ar bhatha le soláir seirbhísí poiblí trí bhean na Gaeilge a bhéadú le bheith ulmhathe agus curtha faoi bhrád an Aire trá nach déanaí ná gábhlíonn tar éis bunú an ciste. Tá cógt freise le tabhairt an Commissioner Teanga chun fearracán a dhéanamh ar órálacha in actachán eile a bhaineann le chúsáid nó le stadas Teanga oifigiúil. Tá fé faoin gcéad de arcathe nua de cólachlaí poblí le bheith inniúil sa Gaeilge trá nach déanaí ná nullag fithe trocha. Béis mar cuspar sa Bille comá go méid gach ifig poblí atá lonathe sa Gaeltach go feimú trí Gaeilge agus go méid na cólachlaí in an freastú ar an éileh an bubal ar seirbhísí trí Gaeilge. Ar an mbealach seo, tá sí gceiste gin tógáil ar bhain céimiúil ar líon na bhosathe le Gaeilge agus ag ascairt as sin go méid an feabhas a chur ar láthair seirbhísí trí Gaeilge. Be taige cimseach ag tastal chun plán náisiúnta a seirbhísí Gaeilge a chur le chéile. Be smíontóireach nua agus mabhanna obair tastal chun an phleanna curí Gréic chun chur le líon na níine atá in airciú agus atá inúil ar an Gaeilge. Creidim go láidir go bhfuil an sanolalas agus an taithí atá fáilte ag maráin agus iad ag lé le ceist na Gaeilge san Europe chun a bheith ina bhuntáiste mór leis na spricine seo a bhainteach. Tá tábhacht ar leith mar sin le ról maráin ar an ciste córlach atá le bunú mar den 100 riomh be maráin I grí lárna díospóireachta agus ceist na harciacht á Leis seo béimiid ná an tionchar a imirt ar an gcóras chuna cinntiú go mbeidh feabhas ag teacht ar cuasaí arciaachta agus feabhas dá réir ar leibhel agus caighdeán na seirbhísí Gaeilge sa seirbhís poblí. Mar a dúirt an taoiseach ag tús na díospóireachta aniu, tá sé thar a bheith tábhachtach don phrósas pleanála Teanga go mbeidh seirbhísí Stáit ar fáil as Gaeilge sa Gaeltacht. Béimiid sna rialtas inis ag tuairt aigear seo ar bhealach córas a céimiú le taidirtibh hiarda. Mar dúirt mé agus mé ag oscail ardeis chunar na Gaeilge de saithrann sa caite, má táimid chunéis seo dhéanamh I gart glacfaidh sé am agus ní tharlóigh sé thar ihe. Caithfar é a dhéanamh ar bhain pleanáalta agus tá an tionscnamh atá leagathe amach sa Bille nua ag crí lár na pleanála Teanga dá bhar. Gur míle maithagah.